সভাপতি ভাস্কৰ পেগু ছাৰ, মাজুলী জিলা সমিতিৰ TMPৰ প্ৰেচিডেণ্ট টুটু পাংগিং ছাৰ, মাজুলী জিলা সমিতিৰ AGS Pranjit Pegu ছাৰ, লুইতপৰীয়া আঞ্চলিক সমিতি TMPKৰ সভাপতি গোলাপ টায়ে ছাৰ, MMKৰ সভাপতি মহেন্দ্ৰ পায়েং ছাৰ, TMMKৰ সভানেত্ৰী ৰিজু পেগু বাইদেউ, লুইতপৰীয়া আঞ্চলিক সমিতিৰ সতীৰ্থসকল, লুইতপৰীয়া আঞ্চলিকৰ অন্তৰ্গত 13খন গাঁও সভাৰ প্ৰতিনিধিবৰ্গসকল, appíngém ngo kumpasugela silok sé Milik Kébang so appíngém kumríksudung. Odokké ngolu silo flag hoisting কাৰ্যসূচী sém ngolu ipé émna médung. Démpila prothompé ngoluk Luitporia Anchalik Tripakkik Committee lok president kídí dém, ngoluk secretary Aum dém prothom boríksupo tega émna kumpadung. Odokké supak secretary Aum dé gabo tega émna kumpadung. TMPK turyaré! TMPK turyaré! TMPK turyaré! MMK turyaré! MMK turyaré! MMK turyaré! TMMK turyaré! TMMK turyaré! TMMK turyaré! Tripura bangké! Tripura bangké! Tripura bangké! Mising Agom! Mising Agom! Mising Agom! Takam Mising Porin Kébang sokké airi kabong. Dok légangé sé 51tom Takam Mising Porin Kébangké onané longédém loi ngoluk sé ancholik Takam Mising Porin Kébang, Mising Yumé Kébang, aru Mising Yumé Kébang dok Milik Kébang dém silok sé ISI English School Lota so ngolu balíktung. Sok sé kébang so gíné ménggasunam ngoluk Majuli jila Mising Yumé Kébang lok kébang abu oi, odokké sé ngoluk mimag sém popolabong Majuli jila committee do dunggela Takam Mising Porin Kébang lok ngoluk prakton সম্পাদক Bhaskar Pegu, odokké ngoluk Majuli jila Takam Mising Porin Kébang lok kébang abu Tutu Pangging, odokké ngoluk সহকাৰী সম্পাদক Pranjit Pegu, Mising Yumé Kébang lok ménggasunam mimag ajon তথা আঞ্চলিক committee lok AP member Probin Mili ডাঙৰীয়া, odokké ngoluk sé Anori bangké sok ménggasunam সংগ্ৰামী সতীৰ্থসকল, aro dolu dolu gíné ngok ménggésunam mili gajang kídar. Nolu appíngé lupasugekula sé létom tíksar ager tar sok doyidém noluk kolopé andangopé kísar pénamdung. Nolu appíngé kinda sé Takam Mising Porin Kébang sém 1971 sondok siloké 16 October longélo baletak. Oke, Takam Mising Imag Kébangém 1990 sondo balentak, aru Mising Imag Kébangém 1993 sondo balentak. Sé ngoluk ané bangké sok, sé kébang agom sokké ngolukké karjokal hek hoibul, odok légangé ngolu sé 16 October opor songhoti rakhi, siloké 15 tarik longé so ngolu aum kébang sok protinidhidém kébang sém balíktung. Dong ngolu odhibeshon daggom ba milik kébang daggom, jikunu muhurtot ngoluk sé létom sém ngolu tíksardo, aru ngoluk kéra sokké loipé gípangné ngoluk midum kídar ngolu mépalíkto. Dok légang ngolu silo sé létom kéík so ngolu gíkumsudung, aru sé létom sém ngolu tíksardung. Nolu appíngé kinda, sé Takam Mising Porin Kébang sok létom to orthat potoka to. Taleng artho ngolukké donyi ko dung, donyi dé ngolu ané bí émna ba শক্তিৰ আধাৰ হিচাপে লোৱা হয়। Odok arai do yoksa sonyi ko dung, édé yoksa sonyi dé ngolukké সংস্কৃতিৰ প্ৰতীক émna latung. Aru ngolukké kínam ko dung, lekké ngolu tolo pahar tala to dudak do, sé boyam sok gídak do. Ngolu yumsi yumrang kosin, ba simin siré, hoito ménpusunapé, légapésin édé yoksa sonyi dém latung émna ngolu kinna dung. Odok dung, líné rong ko, líné rong do hoise সাহস আৰু ত্যাগ. Ngoluk sé réngam sém, ngolu ai kamponé bélam ko gílenmanam légangé, ngolu সদায় সাহসেৰে ngolu কাম কৰি আহিছোঁ আৰু ত্যাগ স্বীকাৰ কৰি আহিছোঁ. Odok légangé, odok loddak do kamponé dung, kamponé dé হৈছে ঐক্য শান্তিৰ প্ৰতীক. Ngoluk Mising jati sé এটা পবিত্ৰ জাতি, সদায় শৃংখলাবদ্ধভাৱে ngolu সেই সংগ্ৰামটো কৰি আহিছোঁ. Odok légangé télé kamponé dém latung. Aru kéígar do dung, ngolukké yakané ko. Yakané rong dém ngolu এটা যিহেতু আন্ধাৰৰ প্ৰতীক হিচাপে লোৱা হৈছে, ngolu Mising réngam sé supak lopésin, ngoluk papénam ba গোটেই বিশ্বৰ অন্যান্য জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সমানে ফেৰ মাৰিব পৰাকৈ এতিয়াও ngolu আগবাঢ়িব যাব পৰা নাই. সেইকাৰণে একদম ngolu kémoné lambadokké, অৰ্থাৎ পোহৰ বিচাৰি যাবৰ কাৰণে télé ngolu yakané rong dém latung. Odokké ngolukké sé TMMK sé dulu dulu ngolukké télé kabek dung. Télé bulukké geji geroné kami, যিহেতু মহিলা ngolukké kíngguké সাজপাৰ ক্ষেত্ৰত আগনোৱা, আৰু কি buluk télé যিটো buluk প্ৰতীক télé geroné সেউজীয়া, পৃথিৱী sé সেউজীয়াটো যেনেকে কুঁহিপাত মেলে, édémípé buluk sé ngoluk মহিলা পুৰুষহীন এটা buluk লগত তুলনা কৰিব পাৰি. Odokké ngolu somo somo kiye, odokké supak ngolu sé Mising Imag Kébang dokké édé itu donyi té, télé appíngé kintu ko একেটা অৰ্থত লোৱা হৈছে. Odokké শক্তিৰ প্ৰতীক হিচাপে লোৱা হৈছে. Gotike ngolu takam nopé, ngolu jihetu sé prokhor rod, odok légang ngolu sé létom tíksar sok agom dém noluk kolopé andangopé lugekula, ngo sé létom tíksar agom dém lutedung. Ménggésunam réngam, sé ngoluk Anéri bangké sok, Takam Mising Porin Kébang alo kébang abu, Golap Taye Migom bí, sé létom aum so ngolu bohistho dém lubito, nolu royampopé appíngé, kangkanopé asin arabé ménggapla laipé émna appíngém kumpalíkdung. Sok lodiso, sé ager taru sém, sogong pangapdubong émna réngamém lupalíkdung. Sok lodiso, Ngolu élé mépa kumtom Sohid Bedi, olopé ngolu appíngé gílai. Élé siné takamém ngolu silo kumpasunam pokai, olopé appíngé guraipé daktoka. Bogamé doganom, manyong manggegamé, Nores taidanom, mitpan manggegamé, nolum línaido, ngolu Takam Misingé, aradém biyerung, pesudung, pesudung, pesudung. Bogamé doganom, manyong manggegamé, Nores taidanom, mitpan manggegamé. Noluk línai lukan bidung, mimang monan bélamé. Noluk línai sutkan bidung, migang bulu agom kídí, ngolu supak sé mapak, tongkoso kon orang appíngé kumruk sudung, ngolu supak Lohit Mohammad agér dém gerbomnam lagapé. Ngoluk sé Anéri bangké sok, Mising Imag Sabha lok Sabha abu, Migang Mohendro Payeng mé ngolu kolikta, dok lagapé ngoluk Sabha neben tulidan, aikan Dokter ngoluk Majuli mongké Sabha abu Bhaskar Pegu sir mégin, agér sém gerbom sute gamna kumpa. Ngolu Porin kébangé. Domriari barenjaku, ngolu mimang kébangé. Muglíng takar karenjaku, ngolu mimang kébangé. Bulum apu gayang karengye ngolu. Ragam sokém yatpayé pesudung, pesudung, pesudung. Bogamé doganom, manyong manggegamé, Nores taidanom, mitpan manggegamé. Nolum línaido, ngolu Takam Misingé, aradém biyerung, pesudung, pesudung, pesudung. Bogamé doganom, manyong mangge.